ndugu boma ndilo mweri boma ndi chani boma ndiliti ambuya kudaliseni siku mkwambiri. Mwanachama wa Prosperity muli pano mwalandire ulemu wanu. Landirani ulemu abwenzi a Joyce Kitsulo komanso akhaso chair mwalandire ulemu. Mosada nthawi bwana ndikufuna ndikulandireni pano pabwalo la kwa Senior Chief Itaje mmene akulandirira na gogo headquarters ndi mmene somwe yakhulira ndi mafumu athu amene anali kumeneko. Timinachona chanzeru tikuthokozeni kuti munachona chanzeru kuti muimeso pano kwa nthawi yochepa kuti muyankhule kwa anthu amene ali pano. Ndeine bwana sindikutayira ni nthawi ntchito yanga ndikungokupemphani kuti muyankhule ndi wanthuwa komano musanatero ndikufuna ndithokoze kunoko kwathu kumwanza West Constituency tikuona zilikuko zingapo zimene mwachipangira boma lanu. Mmene tinali kwa Senior Chief taona nyumba ya makono yabwino imene mukuwamangira agogo. Pompo pali CBCC ya makono imene munatipangira. Posachedwa mwalipatsa madzi akumbakale pompano ayamba kulumikiza kuti tizimwa madzi ya mipope tikuthokozeni. Tikakamba nkhani ya ma secondary schools kuti tedula imene ili nkati kuti mangira ma school block osiyana pali pomwe ndipina kotero ma health post tikwaona kwa Chimbwinda nkhani sopita kuchipatala kuti ali pakuno ndi pakuno ikutheka tufuna tikuthokozeni. Ma bridge ndi zinazo toto mwatithandiza ngongole za CDF tikumasiona zikumafika apo ndi apo bwana tikuthokozeni. Kwa kupemphani koposaposa mutithangatire kunja kuno kuli njala. Tikudziwa bwana tikudziwa munapangira launch kunoko za kugawa zakudya kwa anthu amene avutika ndi njala munadzapangira launch kuno chaka chomwe chino patali tinamba kulandira koma tikupemphani kuti kulandira kokupitirire komanso kukupemphani bwana kuti mutaonjezera nambalayo chifukwa kunoko ndithu sinkhani yokuti ndifalesi koma kunali chilala kunali dzuwa lambiri chifukwa sitinakulole tikupemphani. Komanso bwana pomaliza ndikupempheni kuti ntchito ya fetereza imene mukugwira mtengo otsika kunoko mudatonjezera komanso atamapezeka zitithangatirako basi. Ndikafika pamenepo bwana ine ndikufuna ndikuthokozeni anthu ayankhuleni msonkhano si wanga ndi wanu. Chachikulu ndikukuthokozani ndikoyamba bwalo lino kupondapo wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko chinthu cha mtengo wapatali ati tikuthokozeni ifeyo kumwanza kuno ndale sitidya kona mabwera apa bwana. Ine ndine MP wa chipani chotsutsa koma mabwera chifukwa ife kuno ndale sitidya kuno timafuna chitukuko taona chitukuko mwa boma lanu mwa president athu achakwera tikuthokozeni bwana tiyankhuleni bwana. Zikomo kwambiri zikomo zoti anthu akuno makonda kuvina sindi maziwa atu kuno ndingakhaleko kuno. Mfumu a Senior Chief Itaje ndi mayi aku nyumba akuluakulu onse amene mwachokera ku District Council komanso Honorable Joyce Kitsulo amene muli Member of Parliament kunoko. Tichita mothamanga chifukwa ndipita mwambiri. Mawu oyamba ndi okuthokozani nonse aliyense payekha zimene mwachita mumve mu mtima kunena kuti umeneko ndiye kukhala umenewo ndiye umalawi kuti tikati tikumane monga anthu amodzi simunanyinyirike nonse mabwera pano. Mulungu akudaliseni. Zikomo kwambiri
chinanso chimene ndinene moyankha kuti nkhani ya njala imene yalankhulidwayo ikuziwidwa ndiponso ndamva kofuna kukanenako tikanena. Komanso ndikuwuzeni kuti a MP wanu ni munthu wolimbikira kwambiri fa nkhani iyi. Ayamba kundiuza dzulo muli ndi MP ngati Malawi muno muli MP mmodzi amene tinayenera kumusunga ndikupanga jerasi kuti asatayike m'manja mwathumu ndi Madam Honorable Joyce Chisulo. Iya isipona imene yoyo popita kuti akutengeni Madam Chisulo. Popita akutengeni iwowo. Zabwino zikamachitika kumathokoza. Nthawi zina umasirira zina zimene sizako. Madam Chisulo mwachengete chifukwa ntchito yawo akuidziwa. Nkhani yachimangayo yamveka, nkhani ya ngongole mmene mwalankhulamo zamveka. Chachikulu ndimati ndikuwuzeni chamuna kuti moralo simayika aliyense mboma, moralo simayika president pampando, simayika MP pampando. Chifukwa ena amakhala ndi moralo yovuta kuyimba kugubuduka kuti komandi ya moralo tsiku lokavota ankhala pakhonde. Ankhala pakhonde. Mukalembese kuti mukavote zitukuko zimene zalankhulidwa kuno zachipatala, masukulu, komanso kufuna kuti moyo wa anthu kunoko upite pasogolo. Ngati mukufuna ndipo ndizoti mukufuna kuti zipitirire ndi vote. Ndi vote. Ifenso tikamabwera kumasapanga kampeni kuno kukuuzani zenizeni kuti mumvese bwinobwino zimene zozo muzekhale ndi vote m'manja. Muzakhale kuti mwalembesa mukatani kodi mukavota. Apa amene alembesa ndi angati? Alembesa ndi angati? Alembesa ndi angati? Amene kuti tukavota ndi angati? Tibweraso tukuno ndikuwuzani kuti izizi yayi vote ili pati? Vote ili pati? Leo tabwerera kampeni ngati? Koma tikuti zitukuko zimene zikuchitikazi tizakuwuzani vote ili pati? Chifukwa nyama ikaphedwa ndiopanda nkhwiri omwe amafuna akachekepo. Tikumvana iti? Nyama ikaphedwa ndiopanda nkhwiri omwe amatani kodi? Inuyo mungothokoza Mulungu kuti Mulungu ndi wabwino nthawi zonse. Nkhani yoti mukavote ndi ufulu wanu. Mavuto ali mziko muno kulikonse kuli mavuto. Ambiri umaona mavuto ako kuti koma ndenda nyanya. Ukapita kwa nzako kuti awaso olo kuchipatala umati koma ndenda dwala. Ukatembenuka kuona anzako mati ambuye zikomo anzanga wali pa mavuto kuposa ineyo. Anthu akuti mmalimbikira ntchito limbikirani. Mawu akulu mukayiwala zonse. Kalembeseni kuti mukavote. Tikamaza kuuzani kuti nkhani ili apa muzakhale kuti vote muli cholembesa chiphaso mutani kodi muli nacho. Moralo sika aliyense mboma. Mutakugubuduka kuvina zuwa lonse. Koma ngati simunalembese simukatani kodi simukavota. Chitukuko chikuchitika kuti chipitirire ndi vote yanuyo. Osamazandaula kuti koma ndikanalembesa ndikanavota. Ayi. Tiyeni tikalembese kuti tikavote. Chitukuko boma likuchitapa lipitirire. Sumapika ndalo kupika wina tabwera kuno umaisia wipeza. Tikumvana? Suti ukupika wina kukuita tabwera kuno yokusia kupika kuja mkupita ukoko ikhala nsima iyayi zodukiza sizimakhala bwino. Zodukiza sizimanani kodi sizimakhala bwino. Lero zilipo lero
lero zilipo genuine ndiye ndizakuuzani kuna kuti tilowere ukuku pomaliza Madamu Chitsulo mundilole ndi asazike anthu ani nyimbo iyi ndikati mwandiruma ndi mano mwandikanda ndi chala mwandiruma ndi mano mwandiruma ndi mano mwandiruma ndi mano ena asiya kuimba ngundiyang'ana tikalembese Mulungu akudaliseni ndizabwera tizasangalale pano tizauzane chilungamo kopita nduku boma ndilomweri boma ndichani boma ndiliti ambuye akudaliseni zikomo kwambiri.